Voilà, bonjour, Payku Sare, ngal payngal labangal, nantungal innde, payngal ngal nanda e ɗeya payle. Lan salmina on, lando si ɗon e jam, nokku kala ka wonɗon e ka jooɗorɗon, onon e wondiiɓe mon e njaatigiiɓe mon. Haray ko anndintingol on ka bimbi ɗo. Déjà, ka ñalorma ɗo jooni. Ay midi yoni. Donc, ko anndintingol on, haray woodi ko CNRD miiji e fii président Cellou Dalein. Ɗon anndi men haalan non hanki ɓe waɗde réunion d'urgence. Ɓe nodditi soori on fow ka kan. Haray non e nder ɗun ɗon, hannde e 16 heures, woni ɓe inni kala sooriijo mo hewtaali, ko yo hewtu hara no jogitii finkaari mun ndin, ka nder kanji, ka baasji mun. Ko watti ɗon non, haray kanko Coulibaly, o décidi naɓugol soori ka domicile président Cellou Dalein encercla ɗon. Ko honɗun non ɓe woni waɗirde ɗun? Ko ndaarugol si waaway intimidugol président Cellou Dalein. E nder ɗun ɗon non, haray mi anndintinnay on kadi, hay ɓe naɓi ɗun ɗon, ɓe waawataa hulɓinde hay gooto. Parce que c'est leur programme actuellement. E ɓe faala naɓude soori encercla ka président Cellou Dalein. Ndaarugol si waaway hulɓingol jamaa on. Mais je rappelle d'abord au peuple guinéen, ɓe suusataa waɗude goɗɗo hay fus. Rien absolument. Ɓe waawataa waɗde goɗɗo fuy, ɓe waawataa affrontude goɗɗo. Ko naɓata ɓe ɗon kadi, ɓe yaha kadi sont bien armés. No gasa non si ɓe yi'i o vidéo an ɗo, ɓe yilto. No gasa si ɓe yi'i o vidéo an ɗo, partage mo, no gasa ɗun yiltoya ɓe quoi en fait. Kono ɓe anndu men anndi, ɓe faalaaka yaade ka Sidiya, ɓe faalaaka yaade ka gooto, ka Cellou Dalein, ɓe faala arde précis à Dixinn. Wala ɓe faala arde ɓe encercla ko woowi kon, ɓe darna pick-upuje, ɓe armo, ɓe hulɓina jamaa on quoi en fait. Ko non o kadi ɓe faala. Kono min ko mi haalanta Coulibaly ɗo yo waɗu ɗun, c'est pas la solution. Ɗun fow ko penaale jokkuɗon. He, o réunion d'urgence mo feƴƴa ko mi haalani on, on divisike nder ton, hiɗon faala waɗde coup d'état renversa colonel Mamadi Doumbouya. C'est clair. Jooni non ɗo yo on inno yahay ka Cellou Dalein. Ay lan anndi ɓe yaltay no gasa hannde walla janngo bimbi. Ɓe wi'a on, haray justice Guinée on wi'i, kaydiiji ɗin ɗon ɓe waawataa ɗi ñaawude, parce que min miɗon halɗi e ɓe. Kono naɓirta problème ma e justice. Justice inna waawataa ñaawude on dossier. Jooni si ɓe waawataa ñaawude dossier on, haray ko mafia. Haray ko mafia. Awa ko hulɗon kon non ɗon, annditee on daɗataa ɗun, parce que o waawataa men wi'ude. O waawataa. Kono wi'ɗon, ko non jeyi ko domaine de l'État. Oya naɓa kaydiiji mun ɗin fow. Wi'on onon, onon wanaa, on waawataa ñaawude ɗun. Pourquoi on waawataa ñaawude? Ko parce que ko on fenaandeeɓe. Awa haray janngo, saare Conakry nden no maapini ɓe moƴƴa kamɓe CNRD. E ɓe huli haa coup d'état waɗe hoore coup d'état, parce que y a un coup d'état en téléchargement, comme je l'ai dit. E coup d'état no arde waɗugol, e ɗun ɗon mo no faala yo hebulo ñande o ñande a. Mo no faala bimbi kala weetay tun préparoɗaa abboɗaa coup d'état e. Ça, je vous mens pas. Donc, le pays est déstabilisé. Donc, ɗo non mi haalani non tawo. Ɗo e le 5 mars ɗo, ko ma ɓe ɗaɓɓa fenaande nde ɓe hiwra Union africaine e Nations Unies e Union européenne, c'est-à-dire ko wiyetee kon communauté internationale. Ko ma ɓe waɗa kasaara walla, c'est-à-dire problème mawɗo, ko ɓe holla aduna on, awa hari ko ɗun haɗi ɓe woola ko honde wonata durée de la transition on. Donc, no arde. Hara non ko minata Guinéen ɓe ɓen, d'être prêt pour se libérer. D'être prêt pour se libérer. Jooni non alerte mo mi yewtata on ɗo président Cellou Dalein. Ko satti ɓili wota ɓe encercler nder ton. Ka nder suudu ma ɗon ta jaɓu, ɓe encercler ma ton ko woowi ton. Men haalanno ma non ko feƴƴi kon. Ko satti ɓili wota ɓe encercler nder ton de. Wata jaɓu ɓe hurga ma nder ton. Parce que si ɓe hurgoyii ma ɗon, ɓe jogoto mo ɗon haa haaju maɓɓe on lanna. Mi anndaa si a faami. Ɓe waaway arde ɓe baara ɗon, ɓe wi'a hiɗa salii yaltude. Jooni kamɓe ɓe baari, a yaltataa, a naatataa. Ta jaɓan ɓe non ɗun. Ta jaɓan wonande hay gooto kasoojo, personne. Si ɓe arii ɓe encerclii ɗon, ko yo ɓe dégage yalta. Anndi ɓe aroya jooni ɓe inna na offensive, Ɓe inni yo Cellou Dalein yaltu, o jaɓaali yaltude. E donc, dans ce sens, ɓe aray ɓe baara quoi. Annda na suudu ɓe woni baarde dey ko an, ko fii ta yaltu waɗa mouvement. Parce que iɗen humpiti en fow, kanko Coulibaly o wi'i, o ko ma ɓe ferma 16 partiji goo, ɓe jatta passeport ji goo. Mais dans la sens, ɓe anndi Cellou Dalein yaltata, ɓe addoyay militaire e soori ko daroo ɗon à partir de janngo. Ɓeya jooni ɓe inni yo Cellou Dalein yaltu e domicile, e bien de l'État. Donc o jaɓaali yaltude, ils sont obligés venir de sécuriser l'endroit. Hara non ko penaale tun en. Ko ɓe waɗirta ɗum ko juste ko baarugol Cellou Dalein. Fii on ɗum non. Fii ta Cellou Dalein yaltu haa o waɗa mobilisation. Fii ta Cellou Dalein yaltu o waɗa assemblée virtuelle. Fii ta Cellou Dalein yaltu o yewtida e jamaa on. Jooni non, si ɓe décidi on stratégie, ko en déstabilise ɓe directement parce que den Cellou Dalein, il influence beaucoup de Guinéens. Donc ça va les faire mal. Donc dans ce sens, je vous dis, on a compris leur TikTok. Haray ko yewtugol président Cellou Dalein de ta ɓe baaru mo nder ton. Ko satti wo, ko satti. Si ɓe ari baarugol ɗo, yo rew reweteɗen fof o yalta. Donc ɗum ɗon kadi haray no tawa e programme ji ko desuduɗen. Haray musiɓɓe ko partagugol vidéo ji ɗin parce que actuellement, notre communication est plus forte que tous les médias guinéens. Notre communication, notre structure de base est plus forte que toute la communication de la Guinée. Donc, dans ce sens aussi, on va pas y reculer. Donc, on va s'en aller jusqu'au bout, mettre des messages alertes. Si on a de temps vers les soirées, on va faire des vidéos à partir de 20 heures. Si tawi kadi ɗum ɗo waawali wonde, kala ka men woni hay si ka hoore laawol, men andintinnay on ko honɗum ɗi bandiiji salteeji miiji tawayɗi no faala détruisude la Guinée. O andi hari tan Alpha Condé, hari men konta e clan on, men inna c'est nombre de 33 personnes. Jooni non ɗo kala mo men sibli, kanko Mamadi Doumbouya o limosay mo woni direct, o itta mo. O inna o ɗo, ɓe sibli mo, o ɗo no boni. O limosa mo directement. Mais dans ce sens, e ko torotoɗen militant et sympathisant de l'UFDG, ko torotoɗen tout un Guinéen, parce que je vous dis, tôt ou tard, il y aura un soulèvement populaire. Il y aura un soulèvement populaire qui vont demander le départ de colonel Mamadi Doumbouya au pouvoir. Et ce mouvement va démarrer bientôt. On andi non ko on watta on mouvement départ, hein? C'est la galère d'abord. Et puis, ça commence par toutes les régions. Alaa ko tawata si ɗum tappama, parce que préparete. Andi ɓe wi, accay haa njandi ndi wula si luuboɗa. Donc, en programme ay, piiji buy hannde ay maninkaɓe o yii plusieurs Maninké sont vraiment fatigués. Ɓe wuli taw parce que ɓe anndi vraiment wona ko woni marsude. Haray ko tortoɗen président Cellou Dalein yo anndu ko kanko tun sibla. Kanko seul. Jooni non, hiɓe waawi arde ɗon ɓe waɗa pagaille kadi en. Goɗɗo e maɓɓe fella ɗon Cellou Dalein, tawata ɗum ñaawetaake. Ko ɗum souvent, min nay président Cellou Dalein de yo vigilant. Anndi wano ɓe waawi arde ɓe baara ka makko ɗon, kamɓe soori ɓen tigi ɓe memmina problème. Goɗɗo e maɓɓe sorto ɗo, eɗen anndi ɓe wara e ɗum ɗon suuɗanaaki hay gooto. Partage vidéo. Min non mi haalanay ɗo CNRD. Mi haalana ɓe kadi, mi haalana colonel Mamadi Doumbouya on wi'eteeɗo Coulibaly. Gare à vous. Gare à vous, parce que il faut qu'on le met alerte. Ɓe aroyay waɗugol pagaille ka président Cellou Dalein ɗon. Soorijo ko tippo ɗon e pick-up wal tira. Direct. Ɓe inna ko balle perdue, ɓe hawra e Cellou Dalein. Ça encore, ça fait partie de leur objectif. On vous ment pas, hein. Wallahi, billahi, tallahi. Haalanen ɓe non. Haalanen ɓe fewndo ɗo. En cas de cas. En cas de cas, parce que ça fait partie de leur plan. Ko ɗum naadi ɓe ka camp. Ko ɗum naadi ɓe nder ton. Ils savent cela. Jooni non ko waɗugol ɓe alerte. Anndintinna ɓe. Awa enen, surtout enen taw fulɓe ɓen. Si goɗɗum waɗii Cellou Dalein, hara wonaa mayde naturel. Hakkundan e Alla, billahi, wallahi, tallahi, ber ko muññude ɗen kon haray lanni. Parce que nini ni, hiɓe jooɗi ton ɓe yanni Cellou Dalein, c'est un simple citoyen, on peut lui faire ce qu'on veut. Hiɓe waawi arde ɗon tun janngo ɓe memmina pagaille. Goɗɗo waɗa balle perdue wal direct. Ɓe hawra e Cellou Dalein, ɓe inna, "Ah, ayi." Donc ɓe annda, ɓe yaha ɓe nanngoya ɗo yimɓe ɗiɗo, tato, ɓe inna ko ɓe waɗi. Ɗum non marsata. Haray jamaa on ko yo anndu taw. Wonɓe ɓen ɓaawo Cellou Dalein ko yo wonu sempre, sempre à mourir, à mourir, à mourir. Donc, haray ɗum ɗon ko yo wakkilo. Anndi ton ɗum ɗon kadi haray ɓe addi spécial ɓe. wonɓe siifude ɗum, ndaarooɓe, naa goy fii on annda, on anndi Bellevue, ɓe felli oto Cellou Dalein on. À Bambeto, on a tiré sur le L de président Cellou Dalein, fow no anndi. C'est pas la première fois, c'est pas la deuxième fois, tout le monde connaît. Naa nde wootere ɓe fellude oto Cellou Dalein on. Naa nde wootere, foppu no anndi ɗum. Donc, ɓe addoya ɗon argumentji tawayɗi yaadaa e programmeji fokkutuɗi ɗin e leydi ndin. Donc, ko wonugol très vigilant, wona très matif, wona kadi vigilant e programmeji ko men woni on ko yewtude. Fewndo ɗoo nii, hiɓe woni sempre affrontugol président Cellou Dalein. Surtout ɓe tiiroyay kadi balle perdue, ɓe attaquay mo goy. Ɗum ɗon no tawa e programmeji makko ɗi. Hani taw on met en réflexion sur là-dessus, on a envoyé des personnes dans tous les camps qui va nous donner des informations. Hara eɗen habbi 16 heures, eɗen anndi ka tigi tigi no woodi ko ɓe décidi. Mi haalanay ɓe tun non, si tawi ko waroygol président Cellou Dalein ɓe fokkiti, hara yo ɓe préparo de. Hara yo ɓe préparo. Yo ɓe préparo. Ay lan anndi ɗi bandiiji huɗaaɗi, dangereuxji, falaɗi déstabilisude ndi leydi. Il faut que, c'est-à-dire leur programme actuellement, ils font tout faire pour éliminer Cellou Dalein. C'est ça leur programme actuel. C'est-à-dire ko ɓe inni, on va tout faire pour éliminer Cellou Dalein. Jooni non enen kadi, yen anndu notre espoir, c'est Cellou Dalein. C'est pas une autre personne. Donc, dans ce sens, je vais venir ce matin pour vous informer cette alerte. Haray ɓe faala yawgol ɓe baara ka président Cellou Dalein par des motifs personnels de CNRD pour leurs intérêts. Ɓe faalaaka yo Cellou Dalein hannde kadi yaltu leydi ndin. Ɓe faalaaka hannde kadi Cellou Dalein waɗa assemblée virtuelle. Haray ɗum ɗon ko teddungal e mooɗon militant et sympathisant de l'UFDG. Donc, c'est ça que j'ai à vous dire ce matin. Haray yon anndu ɗoo hiɗen fokkiti ka woɗɗi. Haray kadi jamaa on ko yo ɓe wakkilo moƴƴa. Haray jamaa on ko yo wonu déterminé de plus. Ay ɗon anndi fewndo ɗoo ni, piiji ɗin kala ko haalana ɗon, lan anndi Gineeɓe ɓen welsindaaki. Haray kadi piiji buy fuɗɗike yaltude, piiji buy kadi yaltay. E buy kadi yaltinay, ber ko anndi kon itti ɗoo naɓi yeeso. On n'a pas avoir peur. En hulataa, en hulataa, en hulataa, en hulaali. Donc, dans ce sens, ko maa Gineeɓe ɓen wakkilo. Wona motivé, partage on vidéoji ɗin nombre, hara yon anndu téléji men ɗin, informationji men ɗin, radioji men ɗin, ka pageji men Facebook, haray ko ɗo enen kadi marɗen prioritaire. Parce que mi holli on golle Lamine Guirassy, mi holli on golle nanditayɓe non bus. Donc, ko yo jamaa wonu sempre anndi ton ɗo ko ɗo on waawata en wallude. Haray ka tigi piiji ɗin ko yo memmino. Moƴƴa, moƴƴa. On faami ne? Haray ko ɗum. Donc, c'est ça que j'ai à vous dire ici ce soir. Haray jamaa on ko yo wonu toujours motivé. Wona yimɓe tawɓe kadi ayez pas peur. Parce que ko ɓe woni waɗirde wo ko fii en hulu. O yande mi haalanno on e nder yontere, e nder saare Conakry nden, kanko e honno wiyetee procureur wo ko Charles Wright, fii makko on hibbondiray. Hara so wowli hay goɗɗo jentotaako, ko ton fokkiti. Donc, piiji ɗin, celui qui tente à t'intimider, il faut lui attaquer. C'est ça, hein. Celui qui tente à t'intimider, il faut l'affronter. On faami ne? Celui qui tente à te déstabiliser, faut l'affronter. Ah, ko ɗum e? Ɓe wi'i si goɗɗo no faala ma hulɓinde, affronte mo. Fokkitan mo tun, a annday so o faala ma hulɓinde. E si tawi o faala ma nangude. Mi walan non Sidi Suleyman e honno wiyetee. Charles Wright fof si waawanaa hay gooto. Et puis sculptureji aray no mi haalirani on non. Frappayɗi fort. Fort, hara na birdi birdi. Donc, piiji buy aray tawata enen ɗo fof ɗen anndi ko Fulɓe Fuuta walli Alpha Condé o laami, right? On hikka. Enen ɗo, e ɓe signalude vidéo on. He? No, meɗen aanini ɓe. La ilaha illallah Muhammadan Rasulullah. He ɓe no signala vidéo on. He? Adama. Awa ɗon huɗa. Mettez le cœur, s'il vous plaît. Ɓe signalude wo. Menen ko gerɗo wo, ko gerɗon. Si marsal ɗo marsiray nokku goo ka ɓuri ɗo kadi feetude. Voilà, ko ɗum tun duwa ɗon faamude. Si ɗon faala, on signalay ton haa ronkon. Jama on partageay. Donc, enen ɗo fof en humpitike ko Pullo Fuuta holli yo Cellou Dalein wujje en 2010. Walli Alpha Condé, Alpha Condé laami. On faami ne? Nde ɗon jooɗo ɗo wi'a attention, attention. Ɗum ko haaju mo menen tension muna. Donc, dans ce sens, ce que je vais vous dire, Fulɓe Fuuta, wonɓe ɓe wallude Colonel Mamadi Doumbouya, Ha, baaba, Allah nangay on. Ñande Allah nangi on, nene an nene, eppi aray ɗum no yurmi ne. Ɓen nawa ko ɓe fulɓe ɗo e ɓe fulɓe ɗo woni sabu. La ilaha illallah. Fiita musiɗɗo ma laamu. Aray se honte. Tuma sappa, tawi hiɗa endi ka. Aray no hersini. Ino hersini, lan salmina biro an Binta Baba. Tuma sappa ɗa wi'aɗa an pullo kaari. Ko an sali yo pullo laamo. Wowla honɗum. Wi'a honɗum. Tawale fof no andi ɓe wi'i. Ay ko ñande ñaami ko andoto. Kala ko goɗɗo waɗi ñande goo goɗɗo wowlay. Haray musiɓɓe piiji ɗin. En welsindottaako, en accitirtaani hoore men. Yo Allah wonu ballo men. Haray ka tigi, piiji ɗin no fokkiti, ko wakkilagol. Haray ɗo yo on anndu ɗen fokkitani ka tiiɗi, en ronkata, en haaɓata, en sikkata. An e min, ko enen woni soldaaɓe ɓen. Haray ka tigi, ko waawɗen kon en waɗay. Haray non, laaɓanii on communication men on, hino tampini CNRD nani. Haa, mi tawi parce que maa mi haala. Hatta mi haala ko fewndii kon. E Allah! Wo ko maa honɗum, ko maa wowle. Menen men wowlay, si tawno ko faveur mon men wonno wowlude on suma. Haray non inna meɗen wowli trop. Men tawi parce men haalay. Men haalay ko fewndii kon. Ɗum yo mettu mo mettata. Haray ko anndintingol jamaa on, e ko yo wakkilagol. Si ɓe ari ɓe baari ka président Cellou Dalein, haray ta ŋalɗin on nani, haray watta ŋalɗin on. Haray ko souhait maɓɓe, ko programme maɓɓe. Donc ko yen wakkilo kadi, annditen en feƴƴinay kadi piiji en, en feƴƴinay piiji e hoore men. En feƴƴinay piiji e hoore men. En feƴƴinay piiji bus kadi e hoore men. Donc, c'est pas encore fini, hein. C'est pas encore fini. On se prépare au combat. Donc, c'est ça, chers Guinéens, chers compatriotes. Haray kala wonɗo lan ndaarude, on va frapper fort, très fort. Yeah, on va frapper très fort. Donc, c'est ça. Haray ko ɗum woni ko desuduɗen, ko ɗum wonɗen waɗde kadi. Haray si on yi'oyaali lan e 20 heures pile, kala ka mi heɓi temps, en wakkiloto. Yennay ɓe en ɓen, accen ɓe ɗon, enen ɗen anndi message men ɗin no hewtoyde ka faalaɗen ɗon. Ko ɗum en débloquay ɓe bloquuno ɗen buy, acciten ɓe, ɓe nana, ɓe yaha ɓe yottinoya nele men ɗen. Haray, inchallahu, ko jamaa on wakkilo. Ko tawata goɗɗo e ngesa makko lan anndi ɗon wakkili, nokkeeli ɗin fof kala ka tawɗon ko fii Lagine wona wowleede, haray ɗon motivi, ɗon wakkili. Donc, ko mi innirta on yo on wakkilo, ko fii ta waɗoy ɗa ŋaɗi haa tan wi'i on yiltike. Taw yilto de, ɓe tantude découragugol en. Haray ko ɗum musiɓɓe wonɓe lan ndaarude, ka tigi miɗo weltani on, lan weltani blogueur ɓe important ɓe ɓen, wakkiliiɓe ɓen, ɓe hulata, ɓen haajaaka e ko wowletee. Big up à vous! Tous les blogueurs qui s'en aillent pour déstabiliser le CNRD, je vous big up. Vraiment, vous êtes des vrais soldats. Ne reculez pas. Surtout les bons commentaires aussi qui déstabilisent le CNRD, je vous big up. Nous qui parlons pas français, vous qui écrivez en français, les gens vont comprendre notre message. Donc, on vous big up, hein. Maintenant là, ça va aller loin avec vous. Mes vrais gars, mes vrais soldats. Donc c'est ça, il faut qu'on se motive de plus. Il faut que nous soyons déterminés. Il faut que nous soyons, c'est-à-dire des hommes soudés. Miijo maɓɓe ngon fof en anndi. Ɓe taway ɗon, ɓe taway en kadi e ngal. E ngal kadi ɓe décidi, enen kadi hiɗen décidi. Ko ɗum? Haray ko ɗum jamaa halda fotta. Haray ɓe décidi ko ma ɓe déstabilisa président Cellou Dalein, ɓe naɓa gardi ka makko. Donc c'est ça. In oɗo kon mi waawi fii Lagine. An hiɗa ndaarude lan ɗon, ɗum ɗon buy taw miɗo waawi. Miɗo waawi huɓɓinde ara ndaara. In. Tu vois, ay baaben ma wata huɓɓinde ndaara. Min non si mi huɓɓini ara e ndaara, ay ka kappere. Ha? Honno woni fii ɗum? Va te faire foutre, hein. Faut pas rentrer dans mes affaires. Ko honɗum woni ɗum? Min ko honɗum mi waawi Lagine? Mo yiɗon wo ɗon minimisi. Kala mo yiɗon onon hiɗon minimisi. Miɗo waawi huɓɓinde ndaara. You know, na hiɗa ndaarude. Hiɗa ndaarude ko mi wonma ko wowlande ka no naatude ka noppi ma. Donc c'est ça. Ine mo yi waawi fee tuɓɓe laamu ton. Aɗum ko honno o kilan doroge wawata arde ɗo dirisa yimɓe? Ça ne marche pas, hein. Arrêtez vos propagandes. Donc c'est ça. Haray musiɓɓe, ko ɗum adduno lan ɗo yewtugol on ka bimbi ɗo. Haray ɗen ka oto men moƴƴo, no anndirɗon non. Ah, baaba, mi haalu de ngal na luɓal ngal ni. Ngal payngal saare. Mi haalan non. Mi haalanno on. Min, barki ko fulɓe ɓen du'ani lan ko miɗo wondi e mum. Ngal otowal an ɗo no ɓurani lan quatre-quatre-wal gouvernement. Hara ko hendo ɗon soofine ɗon. Je vous aime et je vous souhaite une bonne journée. Restez connectés sur toutes les pages qui vous donnent des informations claires. Je vous aime bien. Ne ratez pas. Bye bye.